Hola amigos, ¿y cómo están? Hoy les tengo un nuevo video y les daré al respecto de ¿por qué con la fogata no se quema la madera, pero con el mechero sí se puede? Mira, ahora también, mira, ahora quemaremos mucho más. La fogata no quema. Espérate. La fogata no quema nada, pero digo, la fogata no quema. Bueno, se quemaron los dos por el mechero. F. Pero no se puede quemar esto así. Tan solo hacer esto no se quema. Pero esto sí podemos. Esto no tiene ningún sentido. ¿Por qué la fogata no quema si trae fuego y lo debería de quemar igual? Incluso cuando pasamos arriba de ella se quema. Nos quemamos, pero el tronco no se quema. El mechero sí lo puede quemar. Pero ¿por qué la fogata no puede? El que se incendia más rápido. Pero ¿por qué la fogata no enciende? Ni con 1.000.000 de intentos no podemos prender madera con fogata. Esto no tiene ninguna clase de sentido. ¿Por qué no quema la fogata la madera, pero el mechero sí la puede quemar por abajo? Esto no tiene ninguna clase. Bueno, no tiene sentido. Mira, ya el mechero le anda ganando demasiado y pues claro, la fogata nunca podrá quemar. ¿Por qué no quema? ¿Por qué no va a quemar la fogata aquí? ¿Ok? Para hacer un poquito el video más largo, les diré un mecanismo para poder cómo podemos hacer un brincolín para tu perro. Claro, si tienes perro. En miniatura. Primero, sacamos polvo de redstone, placa. Ahí no estoy en una buena posición. Bueno, ya que tengamos todo esto, necesitamos también slime. Y también hueso y obviamente hueso y lobo. Esto, tan solo hacer esto, tenemos un brincolín para tu perro. Primero, hacemos la redstone. La ponen en cualquier lado, como sea, como quieran. Es para arriba, no me lo sabía. Amigos, ¡ah! ¡Ah! Esto lo ponemos aquí arriba y el bloque de slime también. Ahora ponemos a nuestro lobito, así, domesticamos, sentarse. Ahora, no me acuerdo cómo. Ahora lo ponemos aquí, ahí, y brinca. Ahora lo quitamos esto, otra vez, y tu perro va a brincar. Míralo. Wow, le di tantas veces. Y así es una pausa para que se suscriban al canal de XXColo XXX. No es cierto, es mi primo aquí. Él quiere que se suscriban a su canal de YouTube, que es XXColo XX.
De hecho, se los voy a escribir aquí. ¿Abedul? No. También están mis hermanos jugando. Lo siento. Pero cuando tenga mi cuarto privado, ahí sí podremos estar a gustito. Y les damos este XXX color. Lo escribí bien, ¿verdad? Color XXX. Así es el nombre. Así es como se escriban. Y like y sub. Like y suscríbanse a mi canal y al mío. Al de Colojo. Ahí lo dejaremos. Y a mi canal también. Que todavía no tengo nombre fijo, pero me podrían encontrar como Atom Prime. Ese es mi nombre. Gracias por ver este video y adiós, me despido, bye.